Александр Чамагәуа акрааҵуеит аԥсуа бызшәаҿы иара азы хықәкыс иҟаҵаны афизика-математика ҭҵаарадыррақәа ирызку ашәҟәқәа рҭыжьразы аус рыдулара даҿижьҭеи. Раԥхьатәи иҭыжьымҭа акьыԥхь абеит 2006 шықәса рзы, иара агеометриа иазкын, иара рҵагатә цхыраагӡан. Убас аҭыжьра илиршеит хәышәҟәык, дара зегьы аматематика иадҳәалоуп. Аусумҭақәа аԥсуа бызшәала амҽхак арҭбаауеит. Автор илиршеит аматематиказы ииҳәарц ииҭаху аԥсышәала аҳәара, арцәажәара. Иаԥҵоуп ажәа ҿыцқәа аматематиктә ҵакала. Ара ицәыргақәҵоу аусумҭақәа рахьынтә хышәҟәык автор иара ихарџьала еиқәыршәан, иҭыжьын, уи ус хылԥшыда ауаҩы дзавсуам. Ҩ-шәҟәык аҳәынҭқарра ацхыраарала иҭыжьын. Александр Чамагәуа иҳәоит иара дшыбызшәадырҩым, атехника иадҳәалоугьы аԥсышәала ицәажәо шәҟәқәа шыҟам. Ашәҟәқәа реиҭагара иҽаназик, иҟан еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәа, аха ихықәкы наигӡеит. Сара схы иҭызҳәааз ажәа еиҭагақәа ыҟаӡам, дара зегьы ҳбызшәа иагәылызгеит, иҳәоит Александр Чамагәуа. Сахәаԥшит рҵага шәҟәы. Аха рызегь аиҭагарақәа, абри атеоремақәа иалшо збоит ҳәа аиҭагара салагеит. Агеометриа мыждарас иамоу абырзен бызшәеи алатин бызшәеи еиҳа ирацәоуп, егьырҭ аурысшәа ажәақәак алазаргьы уа рацәак ыҟаӡам. Саналага, шықәсык аҟара саҿын, аԥынгыла аанаҭан ада уаҳа исзыҟамҵа санаԥхьа, аԥсуа бызшәа цәаханы уа акымзарак ҟамлеит. Агәаанагара снаҭеит. Атәым бызшәа ражәақәа, ажәларқәа еицырзеиԥшхаз ажәақәа, аԥсуа бызшәа иаднакыло даара имаҷуп. Сҽазысшәап, акыр сзеиҭагозар ҳәа. Салаган ус саналага атеоремақәа, атеорема Лазба Борис ианисырба, уара ас зуҳәеи, иҳәеит. Уазнеит рацәак угӡам, апҟа ԥшаа хоуп, теорема. Уа ааигәара сыҟан, иара исыҵеиҳәеит абас ажәа ԥшӡа. Иаԥсуа ажәоуп. Ажәа аидара уҭар, иныҟәнагауан. Агьырахь абызшәа аиҿартәышьа мамзар акы иаҿамгылозар ҳәа иԥхьаӡаны абас. Аурыс-аԥсуа, аԥсуа-аурыс афизика-математикатә жәар, аматематика ахәбатәи акласс азы ицхыраагӡоу, аматематика аԥсышәала арцәажәара, уи алагамҭа уҳәа ашәҟәқәа зегьы ахьхьаҳәа аԥсышәала ицәажәоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, аԥхьаҩ еиликаарц азы урысшәала еиҭаган ишану. Ашәҟәқәа рӡыргара иалахәыз иазгәарҭон аԥсуа бызшәа аӡыргаразы арҭ ашәҟәқәа рҵакы шдуу, уи аҿы Александр Чамагәуа иџьабаа шырацәоу. Зегьы атерминқәа идыруан, абри азанааҭ иадҳәалоу, абарҭ зегьы ихы иархәаны абри ажәар ҟаиҵеит. Даара интерес ду аманы. Еиҭах ара ихала еиҿикааз ажәақәагьы ыҟоуп. Ажәақәа урҭ еиҿикааз, урҭгьы аԥсуа бызшәаҿынтә иаагоуп. Ашьагәыҭ аԥсуоуп. Абни иҟаиҵаз атермин аҵакы иацааиуа иҟоуп. Даараӡа интерес аманы иҟоуп, аиаша шәасҳәап. Анцәа иҟаиҵаат абри иаԥхьаны ҳҿар, ус рымҳәои, аԥсуаа ӡахьышьҭахь игьежьуеит ҳәа, игьежьны аԥсышәала ицәажәо арҵага шәҟәқәа ҟало, Анцәа аҭагылазаашьа ҟаиҵаат, убри ауп исҳәарц исҭаху. Агьырахь даараӡа аинтерес амоуп, даараӡа аԥсуа бызшәа иацхраауеит, иарбеиуеит акәымзар, џьара ԥырхагак ҟанаҵаӡом. Аусумҭақәа равтор хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит ашәҟәқәа иргәылеигалаз атерминқәа реиҭагара аус шымҩаԥысуаз. Аԥсуа бызшәа ган рацәала ухы иаурхәаша рацәоуп, ԥсабаратәны ицәажәоит, иҳәоит Александр Чамагәуа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.